アプリですね、8つ。右側がウェブサイトなんですけども、すべて、携帯電話、で、調べたもので、というのも旅行者皆さん携帯電話をお持ちですので。Okay. So this is the first pew chart that we used. This one is for websites where we looked at 8 different criteria: the prominence, the availability, the utility, the language availability, the aesthetics, the information density, the comprehensibility, and the update history, the last update of the website. これピューチャートっていうんですか、私も今回初めて知ったんですけど、こういう感じで、機能ですね、左側が基準ですけども、上から見ます。prominence っていうのは目立っているかということですね。availability は入手のしやすさ、utility は使いやすさ、language availability は言語の種類、aesthetic っていうのは見やすさ、information density これは情報の質、comprehensibility は分かりやすさ、そして更新の頻度ですね。はい。In addition, we provided a weight or multiplier for each of these criteria corresponding with the importance of each of them. 一番右側ですけども、ウェイトって書いてあるのはこれ評価なんですね。数字が高いほど、点数が良いと理解してください。This is the pew chart that we used for the apps. It has all of the same criteria, except for that we added 3 additional categories. The 3 that we added are the notifications, the app size, and the current user rating that we found on the App Store. This is from the website? This one is for the applications. さっきありましたそのアプリケーションや8つ、ウェブサイト10個というところなんですけど、少し、追加したところがあるって言ってますね。So based on our analyses, the best current source is the Safety Tips website and their corresponding app. これは日本では全然私は見たことないんですけど、Safety Tips っていう名前のアプリなんです。で、これが、彼らの、結論としてはベストだということです。So there are some pros, some benefits to be found in this website and app, in addition to some issues that we identified. とはいえ、利点と欠点の両方を合わせ持っています。The benefits include the pre-downloaded information that allow for easy access, things such as the communication cards in multiple languages, and general safety information. 上からあるんですけど、ダウンロード済みの情報っていうでしょう。ですから、アクセスがしやすいって言ってるんですね。それと言語が豊富であるということですね。はい。In addition, the app has a cohesive layout that enables the user to access information without too much clutter. Offline? This is online. 使いやすいレイアウトっていうのも利点として挙げられると思います。And then the last thing that we found that we liked with this app was the availability of a post-disaster mode, where the app will begin to display new information in the case of a disaster. You mean after we have the disaster? Yes. We still get the information? It'll start to display new information. 何か起こりますね。で、その後もどんどんと情報が更新されていくというのがこのアプリの利点だということです。Then the few issues that we found with this app were the lack of non-Japanese information in some areas, the lack of a map and available navigation, and a very limited offline mode. すみません、さっきの訂正します。日本語でしか配信されていないっていうのは欠点。地図とナビゲーションがない。
オフラインモードで、は限定されてしまうということです。So in addition to the lessons we learned from safety tips, we identified some key aspects that can be implemented from the other apps and websites that we analyzed. Our recommended inclusions are the ability to download offline maps, such as in Pocket Shelter, the evacuation centers and navigation on the maps in Pocket Shelter and Japan Shelter, and push notifications in Pocket Shelter and NHK World, and the post-disaster and active disaster feeds available in safety tips. まずお聞きしたいんですけど、こういうアプリって日本であれで使われてます？いや、使ってる人は少なくて、今もセーフティーティップスでダウンロードしてみたんですけど、はい、初めて見ました。ああ、そう。I'm asking if we're using first time? No. Do we have it on our phones? No, I'm asking them if these applications are popular in Japan. Yeah, it's the first time. Yeah, he said it's the first time. He just downloaded it. Yeah. ということなんですが、見たこともないアプリの説明をされているんでとりあえず訳します。セーフティーティップス以外のですね、アプリにも、予算もあるんですけどということで、右側のソースの下にポケットシェルターってありますよね。これはオフラインで地図がダウンロードできる。次のポケットシェルター、ジャパンシェルター、これに関しては地図上に、避難所とナビを示すことができるということですね。それから次は NHK と書いてますね。これ自動通知だ。自動通知をしてくれる。セーフティーティップは下のありますけども、災害後モードっていうんでしょうかね。があるということですね。もう一つは、アクティブな災害に関する通知をしてくれるのがセーフティーティップスです。So this slide shows some examples of those features, going clockwise from the top. これがSo clockwise from the top, I'm going to discuss some いろんなアプリの利点をですね、時計回りで説明していきます。So the first image is a test notification from Pocket Shelter where it's telling you that an earthquake will be arriving soon. This is just an example test. 真ん中の上ですけども、ポケットシェルターというアプリが示してくれることは、地震が近づいている。What's that? Please start there and evacuate. Oh, this is just an example. アプリを立ち上げてすぐに避難してくださいっていうサインがポンと出るという話ですね。はい。The second one is the evacuation navigation available on the Japan Shelter app. The second navigation, what is that showing? So this is showing a map with some of the evacuation shelters marked, along with a compass directing you towards your selected shelter. So the bottom and the top are the one piece. That's correct. Okay. 右側は2つの絵が1つの画面みたいですね。What does 146 represent? So it says the distance in meters. 146メートル先ということですか。下は地域ですね。地図が示されてて、この辺りですよと。This is before the earthquake. This is in the case of a disaster. It's directing you towards your selected evacuation site. So it can be used either in the case of a tsunami or after an earthquake to find where you're supposed to be going. So this is after something happens. That is correct. Okay. 予報というよりも起こった後の情報ですね。で、下にあるのは避難所の位置を示しているということです。それから146っていうのはその震源地でしょうかとの距離ということですね。Then this third image is showing the map overlay of the evacuation centers on Pocket Shelter.
Which one, sorry? The third one, right here. What is it? It's a map showing the different types of evacuation shelters available on Pocket Shelter. ポケットシェルターというアプリで示すさまざまな避難所の地図だということです。And then this final image is the current disaster feed that's available on Safety Tips. So it tells you when and where earthquakes have been occurring. 読みますね。East coast of East 大島アイランド、神奈川県。Max seismic, so the intensity. これ震度の4です。はい。こうした情報を流してくれるっていうのがセーフティーティップだということです。And, based on our analysis, we also identified some key weaknesses in current sources. And these are the limited offline information and map options, the limited amount of languages, the difficulty of navigating websites on smartphones, on mobile phones, and the information being spread across too many different sources with no single source having all of the necessary information and functions. いろいろなアプリをですね、研究しましたところ、さまざまな欠点も見つかりました。まずオフラインでの情報不足、地図の選択、言語の少なさ、それからスマホでパソコンサイトを見るのは困難、それと情報がさまざまに入り乱れていて、必要な情報と機能をすべて併せ持つものは一つもなかったということですね。I will now invite Bella up to discuss our team's suggested solutions to some of these issues in addition to our new ideas. これからベラさんに代わります。そしてこうした問題にどう対処すべきかを我々は考えたことをお伝えします。From the analysis that Grant discussed, we came up with the following suggested solutions. 今、彼が話してくれたことからですね、割り出したことをお伝えしていきます。Downloadable up-to-date maps of evacuation centers. 欲しい機能は避難所の地図が更新できる機能。Location-based emergency notifications, both on and offline. オンライン、オフラインにかかわらず、現地ベースの緊急通知の機能。Increased language options. 言語ですね。言語をもっと増やした方がいい。Unification of information. 情報の統一化ですね、これは。Working with existing entities to educate tourists. 現在の、現行の組織、団体と協力して、旅行者への教育が必要。From here, we've developed 3 technological solutions for finding evacuation centers. 避難所を見つけるために、こうしたものから見出した解決方法を3つ考えました。The first technology option is geofencing. ちょっとお尋ねします。ジオフェンシングってご存知ですか？日本でわかりません。はい。私も昨日初めて聞いたんですけど、まずはこのジオフェンシングについてお伝えします。This is a virtual fence set up around a specific location. 特定の場所の周りに引いたバーチャルなフェンスみたいな、あんな感じですね。The area is drawn over a satellite map around a building or city. Okay, when you say satellite map, meaning Google? Google なんかの地図で、このエリアを特定する。Push notifications are sent once a user enters or exit the fence. その圏内にユーザーが踏み入ると自動的に、通知が送信される。
Users must opt into location-based tracking in the settings option for legal reasons. I didn't understand this sentence. What do you mean? You have to allow the application to track you. その知らせを受け取るとですね、これ、あなたをトラッキングしていいですかって聞いてきますので、許可はしなきゃいけません。はい。It can work on GPS, cellular data, RFID, or Wi-Fi. GPS、セルラーデータ、RFID、あるいは Wi-Fi 等で利用ができます。So the idea would be to set up the fence around an evacuation center. ですからこういうもの、こういう技術が今開発されているので、これを避難所に応用できないか。Radius would be drawn around the evacuation center. 剣ですね、さっきのフェンシングですけども、を避難所近辺に引くと。When the user enters the evacuation center radius, notification would be sent to the phone with the name and location of nearest evacuation center. ユーザーがその圏内に入りますと、自動的に通知が受け取れて、最寄りの避難所の名前と場所を教えてくれる。Geofencing could also be used to collect data of how many users walk through the area at any given time. また別の目的なんですけども、ジオフェンシングは一定の時刻に何人の人が県内に入るかというデータも取れる。Geofencing was tested at Tokyo Denki University. 東京電機大学というんでしょうか。で、このジオフェンシングはすでにテストされています。They set up a geofence around a building in the university to send a user disaster notifications. 大学内のある建物の周りにジオフェンシングを貼ってユーザーに災害通知を出すというような実験でした。They looked to confirm if information could be accurately sent when the user entered the radius. ユーザーが県内に入ると情報が正確に伝わったかどうかということを確認しました。The app was Wi-Fi based, so offline use was not available. アプリは Wi-Fi で起動してましたので、オフラインでの使用はできませんでした。Overall, the information was accurately delivered to the user entering the radius. 結果としては良好で、正確に情報がユーザーに伝わっていました。Ryan will now talk about our other two options. これがライアンに喋ってもらいます。別の話だと思いますが、はい。Okay, so our second idea is a feature that could be added to any current safety apps. It's a feature that could be added to a current safety app, such as safety tips or a new one that's being developed. Current applications? Yeah, a new thing that could be added to it. 今までお伝えしたアプリ以外の提案というかアイデアをお伝えします。So the idea for this feature is